Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, diretso na po ang programa. Mantang igwa siguro ni diretso man kan pagdadangog sa kadakol-dakol po mga kasubago. Kasabay dyan ang pagrespetar mi kan sa lambang miyembro kan Sosyedad asin Familia na nagdiretso man po sa pagantabay ngunyan pong Miyerkules Fetsa 5 na kan Hulyo taon 2023. Aldaw ni Mama Mary. Pasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria. May novena po madadangog nindo taod-taod alas 5:15 hapon digdi po sa DCGB. Pasalamat kita kay Mama Mary, our Mother Perpetual Help Novena. Ano man tabian kasiributan amang Diyos dapat ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagsiselebrar ngunyan. Mention niya to ang sa tuyang barkada si Sir Marlo Lanuza. Sir Marlo, marhay naga, happy birthday tabi sa imo. All the best blessings tabi. Enjoy your day. Diyan po sa November, Bravo, India. Sir Marlo Lanuza, happy birthday tabi sa imo. Hali sa bilog na tropa po kan DCGB. Pati na po siyempre sa sakuya kay Pio Fernandez. Happy birthday tabi sa imo, Sir Marlo Lanuza. Sundo man tabi kitang alas 10:30 na nin pagkaudto. Naglalaom na yaon po kamo dyan. Familia Uy, salamat sa padagos na pagantabay. Siyempre yung familia Bitangkor. Diyan tabi sa Pawa, manayoli kay Kapitan Marhay na aga. Sa tuya manabarkada si Madam Beth Costa. Marhay na aga sa Costa Enterprises. Ecstasy. Diyan sa Barangay 2, sabi ni Mama Mila Good. Good na good sa Barangay 2. Pag Barangay 2, good na good kay Mama Mila Good. Kasabay diyan sa Kagawad King, Kagawad Hufano, gabos-gabos tabi diyan. Mama Mila Good diyan sa Barangay 2, kumusta ka tabi? Si Madam Pilar Akende, maray na agaman tabi Madam Pilar Akende. Diyan po sa Gold Street and Good Luck Novelty asin sa Forbes Academy. Sundo kita taod-taod mag-iriba-iba sa paagi kan informasyon na minaburutwa katuwang tadyan na news team. Pading Jomar Kumparing Al, Chief Reporter Pading Jimmy Ans Galero, Joshua Bino, and siyempre sa Manibelan sa muyang mata dyan sa kalsada, Henry Mata, si Boy Mata. Sa control technical yan po na nagkakadarangog din do sa radyo, sa speakers, sa ere, sa traditional radio region wide. Si Pading Nal Baldo an sa kuyang kapartner ngunyan sa newsroom. Padagos an palagatak, paghanap, pagsusug asin pagsumada kan mga istorya nagduluwas na may epekto po asin sustansya, may epekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang individual asin sosyedad. News Director Mardela an samuya pong malalauman. Katuwang dyan Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran. Pati naman po sa social media platform yaon dyan Jimos Barrios. Nagdatabang man dyan Nicole Angloriane. Sa production, sa internet, worldwide, netwide, sa research, tarabang-tawang. Yan po na nagkakahiriling nindo sa cellphone asin sa computers. Via Facebook, DCGB News Online. Asin YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Sa DCGB Live app. Sa indong cellphones. Si Richard Astor asin si Trecia Marilitana. An sa tuya po dyan na kairiba-iba. Ecstasy.
Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diyos marhay na aldaw tabi ito pong pakihuron daan dyan sa Albay Electric Cooperative replacement daakan transformer sa Purok 1, Barangay 1. Apat na banggina na dai pa nasa salidahan gulpinaan perwisyo sa gabos na naka-star dyan tabi sa Purok 1, Barangay 1. Yan, sabi ni Engineer Joselito S. Kalakday, sarong residente na nagpaabot ka na informasyon. Paaktibaran man tabi dyan sa tuyang amigos, barkadas dyan sa Albay Electric Cooperative papaabot ta ini taod-taod. Ang sa kuyang numero tabi 0961-759-0888, sa Smart 0961-759-0888, as in 0926015620 sa Globe. So gusto man tabi dyan na magparamdam lamang, although iba man kaya baga tabi ang format kan sa tuya man na programa, sa tuya na digding approach is itong so pag-acceptar kan mga report, asin ang pag-analisar, news analysis, editorial paminsan, and pagturutimbang niya to kan mga issues, both pros and cons. Kaya sunamo mo yaman po na sa sistema man kang presentasyon niya to kang programa, welcome man tabi So yan paano an man iba-iba an approach kang programa, variety igwanin. So nagpapartisipar ang tao man lain-lain, salmog na opinion kanya-kanya, and igwanin news analysis pag sabi na nga ni pag kumbaga pag-dissect ka na story behind the story, so we can have a logical and legal or itong konklusyon based on facts and all applicable circumstances, laws as in iba pa, tanganing magkaigaw kita ning informed decision. Yan. So namumuyaman sa araw kaining presentasyon kang programa, welcome tabi ka mo gabos Okay, dai pa natatapos ang kontrobersiya manungod duman sa kapalpakan baga kan ad agency, yung DDB na iyon nakakontrata kan pinagbalo ko ta ng rebranding kan turismo kang Pilipinas, tanganing ibenta ini sa international tourism community. Although si Congressman Joey na Salceda saro baga sa nagpaputok kanakaaging mga aldaw right after na bumutwa itong nagka-letse-letse na promotional video, ayun na nga ni ibagaan dahil nakasabay so probinsya ning Albay, which is just but fair nasabi ng obserbasyon and tama, logical. Nagduro-diretso po ang snowball kan istorya sagkod na igwaning sectors namin na hagad na magdimitir ang sekretarya po kan turismo, si Secretary Cristina Garcia Frasco. Pero ang sabi ni Congressman Joey, enough na duman sa araw ka itong bagay, nagibo niya naman ang trabaho na primero, sabi ni Congressman Joey, dahil ngaya ako masabay diyan sa pangapuda na magdimitir sa pwesto si Secretary Frasco, it being the reason na rekomendasyones man kan sa tuyang dating gobernador asin ngunyan kongresista sa 2nd District nasunod naman. Primero itong strike out, kanselaron ang kontrata,
Kumbaga, indangani kung pwede siguro na ma-blacklist ini tabi and dimar sa iba pang mga posibleng laugan na kontrata ka ini sa gobyerno na may katuyuhan na magpromotir kan man iba-ibang ahensya kan Pilipinas. Siguro pwedeng i-blacklist ini na DDB ining ad agency ini. Yan, sabi ni Congressman Joey, dai po ako masabay duman sa pangapudan na magdimitir si Secretary Frasco, it being the fact na nasunod naman so sa iyang suwestyon kang kongresista. Ang sabi na kang kongresista baga ka itong mga nakalisnal daw i-fire out iyan na consultant, meaning iyan na ad agency ginibo ni Secretary Frasco na iyan. Kurhiran sa mga sala na sistema sa pagpromitir na iyan kan turismo sa bilog na kinaban kan Pilipinas. Ginibo man da iyan na ni Secretary Frasco asin investigaran magkaigwa ng internal investigation kung paano nangyari ang siring na bagay na nakalusot iyan na kalokohan na iyan na kung saan nagigibo kang promotional video, Pilipinas ang pigo-promoter mo, ang pigagamit mong video, so magagayo na tourism attraction as in activity sa ibang nasyon. Kalukuhan baga, mantang igwa kita digdinin, pwede man sana, bako nga ni pwede man sana, pwede na iyon iprentira, kasabay ng bulkan mo, yun dahi ginamit. Taan ginamit itong so aktibidades buda itong so tourist attraction kan ibang nasyon. Ang sabi ni Congressman Joey, investigaran niyan, man nga pinagigibo na kan kunyan kan sekretarya and iyon na yan kasabay na maging inclusive, isabay itong so mga potential sobrang potential na kadakul na yaon digdi sa Pilipinas, which will boost our tourism economy sa manlain-lain na lugares, kumbaga inclusive. Yan, pinagigibo naman baga. Kaya ang sabi ni Congressman Joey, dai po ako masabay duman sa pangapudan. And ang dapat nga gibuhon, we should work together, move forward, kasabay na itong so kahagadan niya na ma-improve as in ma-upgrade pa ang services, opportunities and potential kang Bicol International Airport, which I do fairly believe na talagang dai matunong ang sekretarya kaiyan kan Department of Tourism na makipagtabangan na kay Congressman Joey because of these lessons learned na nangyaring yan dyan sa fiasco na yan dyan sa Department of Tourism. So yan po tabi ha. And at least ang sabi ni Congressman Joey, but bilang representante ngaya kan tawo, igwa kita nin responsibilidad man na maghapot sa mga maabot nal daw, particular ka comes sa ini committee hearing. Ta siyempre ang pigagamit baga dyan na kwarta para sa pag-operate kan Department of Tourism, asin ang pag-promoter kan sa tuyang nasyon, salado kan turismo, hale sa satuya. Kaya bilang representante, sabi ni Congressman Joey, igwa ako ning diretso, asin responsibilidad, much more, na ugidon iyan, tanganing magamit, susog sa tamang katuyuhan. So yan, ang latest na tabi, and iba pang mga reaksyones baga, mga statements kan man iba-ibang political figures niya to digdi, influencers, asin mga gobernantes, manungod sa siring na bagay. Tabi? So at least yan po ang sabi ni Congressman Joey, it's time na to move forward para ma-promoter ining sa tuyang probinsya, asin ang Pilipinas. Insofar as Albay is concerned, yung Bicol International Airport, yung full tourism access and economic potentials ka yan, ipipresentar niya yan, magtatarabangan sinda, budaan Department of Tourism. I will help her. And nanunungod ba na tabangan man ang probinsya ng Albay tabi. After considering na day pagburutwa nin tamang mga sistema, kanakalihis na mga aldaw. Po? So yan tabi.
Nagruluwas naman yan sa mga bareta kasuhapon. Natawan ta lang ning diit na highlight man ganyan. Digdi po sa programang Tingog Kanbanwaan. May mga report na kita dyan sa luwas, marhay na aga, dyan sa Petron Top Gas Gasol. Yan, sa Petron Top Gas Gasol. Yan po, mababakal ang Petron Gasol sa Daraga. Diyan sa gasoline station, sa Petron Gas Station, sa diri ni Sir Ato Lim, kataning sa nakan supermarket kan Daraga. Petron Gasol, mababakal po diyan sa Petron Top Gas Gasol. May mga istorya na kita diyan sa luwas. Kumpadre Ngal, good morning, what's happening? Good morning, pare. Padagos pang naghahanap ngunyan ang provincial veterinarian office nin posibleng malilipatan kan mga hayop na iatras giraray kon in kaso na ang pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Susog sa pahayag ni Dr. Pancho Milia, ang provincial veterinarian nasa ngunyan yaon nakapase o kaya relocate muna ang mga hayop siringkan baka, karabaw, asin mga kanding yan sa laog kan 7 to 8 kilometers dahil pigli kay ini na papiligrohan kan Bulkan Mayon dahil sa sitwasyon niya na alert level 3. Ariglado naman ko tangon yan ang sitwasyon kan mga hayop na maabot 621 na mga baka na yaon nakarelocate na sa iba-ibang mga barangay sa laogan 7 to 8 kilometers, 467 na mga karabaw, igwamanin 25 mga kanding, minaabot yan sa total na 2,200 o kaya dahil mga 1,113 man sa natabi pa 1,113 sa total na yan yaon na naka-relocate. Pero ang problema, kung mag-alert level 4, i-atras maninda ini. Kaya ang problema, dapat secured ang lugar. Kaya ngunyan, naghahanap sinda ng mga lugar sa iba-ibang mga barangay province-wide para atrasan kaining mga hayop na ini ingkaso diretso ang pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Iyan ngunyan, napadagos sa paggigibo kan mga taga-provincial veterinarian office, napaghahanap din mga lugar na posibleng mababalyon giraray kaning mga hayop na plano nindang i-relocate sa mga masunod na aldaw. Sige, okay. Yan patami pa ang informasyon ali sa Gobyerno Provincial, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Iyan man saro sa mga pinagsisibutan niya to, mailigtas man po yan na beasts of burden. Iyan na ataman, mga kanding, karabaw, baka, yan, mga urig, asin iba pa na kaipuhan man talagang protehiran. Sa tahaw na inikan, peligro darakan Bulkan Mayon. Pinag-evacuate naman bagapa no yan. Pero so site na nako is within the 7 kilometers per extended danger zone. Now, kung mag-recommender na tabi ang FIBOLX na iitaas sa level numero 4 ang kamugtakan kan Bulkan Mayon, naturalmente sasakubon itong so 7 to 8 na ipapaibakwar pa, lalong-lalo na ang mga residentes dyan, kasabay pa ang sa indang mga ataman na hayop na katabang sa hanap buhay. Yan, piga-apudan ta si Doc Melia ang sa tuyang provincial veterinarian, ma-follow up kita kaini, one more try tabi, maaraman ta kung igwa na sindang nako ang lugar or nata-target na pwede pang gamiton outside of the 7 and up to 8 kilometers extended danger zone, yung EDZ. Medyo mapagal-pagal yan. Rinibo na mga kahayupan pa. Makahayupan na iiba karon and ang sistema. Kaipuhan kaya na soonest possible at the shortest possible time maibakwar man ang mga iyan. Yan, sige. Nagre-ring po ang cellphone ni Doc Pancho Melia. So sa tuya man dyan na amigo,
provincial veterinarian. Pag day po magsimbagi, it's okay. Aram tama na igwa po nin mga trabaho pa iyan. Ano? Halatun talang na maputol na ang ring and we proceed na sa iba pa niya itong mga temas man digdi sa Tingog kan Banwaan. Diyos marhay na aldaw tabi dyan sa Victory Village 27. Ayan, hindi po sumasagot si Doc Pancho Melia sa tuyang provincial veterinarian. It's okay po. Yan, good morning dyan sa kay Manay Selmang Bahoy. Familia Bahoy dyan sa Victory 27. Victory Village, Barangay 27. Si Kasag palan, kumusta ka na dyan Kasag? Sa Saudan kan Albay, ha? Long time no text and long time no see. Lakaw-lakaw naman kita dyan sa Saudan. Kumusta ka daan ni Cal SD25 tabi? Kasag, yan, Buda Sugabos na barkada dyan ni Cal SD25 sa Albay Public Market. Yan, Kaloy Andes Loria, SD25 daa. Dyan sa public market, kumusta ka mo? Sabi ni Sir Kaloy na Andes Loria. Kasag, uno basang, sa tuya dyan na naka-display na sira, preskong mga sira, de kalidad na sira. Sa Saudan pati naman so yaraon dyan sa vegetable section tabi, good morning dyan sa Indogabos. May text kita ha na nagka-receive man yung familia Bitangkur, maray na aga man tabi kimading Veni asin pading Jerry dyan sa Santo Domingo Albay, ano, maray na aga tabi sa Indo kay mading Veni, buda kay pading Jerry Banta dyan sa Fidel Sortida. Sabi ni 4498, buhay man giraray po sir, dangog sa na po mantang trabaho sa opisina ay maray na aga sa inka pong office sir tabi ha or madam 4498 sir kun band na ang DDB ad company yan, piraman po na i-dissolve ang kumpanya na yan para ipasara ang negosyo, then magtugdok ng bagong kumpanya, ugaring ang negosyo, buda tawo, iyo man giraray na mga utikon na mga manlalansi. Iyo man managad ano, kung iban managad, yan na DDB na yan, piraman ang ka dissolve ka yan na kumpanya naan, pagkatapos magbilog giraray ng panibagong ngaran, kumpanya. The same, sabi na nga ni, the same dog with different color, with a different color. Yan, pwede mambaga, no? Aram mo naman sana kita mga Pinoy, pera de los ubos. Matibayong kita mag-circumvent kang lay. Ano? Yi allow rin. Maray na aga tabi sa imo, yi. Kumusta na po lamang? Pwesto ka mo duman sa food park, yi. Tadati bagay ko kumudigdi sa Happy Lane. Inda ko kung suminabayan man kamo duman sa food park sa Bita, no, sa may Riles yan. Good PM sir, katuwaan lang po, pwede po tabi komentaryuhan nyo kung dapat magsorry sa pulis si Tulfo sa pagbastos niya tungkol kay Aura. Yan, sige ta pag uro-istoryahan taman tabi yan, ano, ta paminsan nakakasobra naman paano man ini si Senador Tulfo, lalo na duman sa programa niya mambaga ano tabi. Sige, paminsan. Sige. Yan. So, yan lang po muna kamo hata nakul pa kita mga pag-uro-istoryahan digdi po sa programang Tingog kan Banwaan. Oras Pilipinas, eksakto po yan, alas 9:30 nin pagkaaldaw. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Alaxan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaxan FR. Clemix Forte. Clemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf,
Ang galing-galing! United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, may time na nag-bed rest ako. Diniscuss ko siya sa OB ko. In-explain niya sa akin kung bakit calcium-aid yung binigay niya sa akin, kung bakit Hemerate FA, and kung paano ko ba ahalagaan yung sarili ko. Para sa akin, yung alagang Unilab, it's a commitment. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. Minerals plus cholecalciferol. Vitamin D3 is a generic name of calciumate. Iron plus vitamin B complex plus folic acid is a generic name of Hemerate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na binibining silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinagakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang nakagayunan, araw kansarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0471 series of 2023. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar.
Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Good news for all CAP education plan holders. CAP continuous payout. Releasing of payments shall be for both fully paid and terminated plans. For more details on the procedures and requirements, do any of the following. First, visit its website, capfail.com, where you can check if you have an available check and where you can download the requirements. Second, email to info@capfail.com. Be ready with your SFA or scholarship funding agreement number when you inquire. On Monday through Wednesday, July 10 till 12, there will be a special 3-day releasing of checks to plan holders in the Albay, Sorsogon, and Masbate areas at the Hotel Centro, located at Imperial Corner Los Baños Streets of Legazpi City, Albay. If unable to come on those dates, you may proceed thereafter to the CAP office in Lucena, Quezon Province, or any of the CAP offices nationwide for inquiries, amendments, and or releasing of checks. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Ang buwan ng Hunyo ay No Smoking Month. Sumahan ang DOH sa pagsulong ng vape and smoke-free communities. Iwasan ang vape at yosi. Quit your vision now. Tumawag sa toll-free DOH Quit Line 1558. Mga nahi ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits mo na to. Para sa healthy Pilipinas. Mahalagang paalala mula sa Department of Health. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada.
Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat magirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Pwede! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Side, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation, nasolusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na kayo makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Maridos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Paisi, manungod sa Annual General Membership Assembly. Ipinapaaram kan manihamiento kan Aleco na susug sa Board Resolution Number 71 Series of 2023 na inaprubahan kang National Electrification Administration kan Hulyo 16, 2023. Gigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City ang Annual General Membership Assembly or AGMA kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 15, 2023. Aldawning Sabado, susog sa Artikulo 3, Section 1 kan Aleco Constitution and Bylaws. Hilingon ang mga pasunod-sunod kan mga aktibidades. Part 1, alas 7 hasta alas 10 ng aga, on-site registration. Part 2, alas 10 ng aga, program proper. Part 3, business proper. Call to order, Director Eddie V. Gumba, Board President. Pagdeterminar na igwanin quorum, Board Secretary. Pagbasa kan mga notisya na ipinaluwas manugod sa AGMA, Board Secretary. Bareta kan manihamiento, Engineer Wilfredo O. Buxit. Agenda, piga-proponir na buffer stock fund. Pag-amindir sa nagkapirang probisyones kan Aleco Bylaws, pagbago kan membership fee, ratifikasyon kan pag-renew kan sertipiko de rehistrasyon. Part 4, raffle draw. Imbitado ang gabos na mga miyembro konsumidores kan Aleco, magdarasanan in bago o latest Aleco notice of billing o resibo, kasabay ang anuman na valid ID with picture, siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Post-out, Voters, Senior Citizen, or any government-issued IDs, o anuman na dokumentong magpapatotoo kan sa indong persona. Dai pwede ang pag-atendir sa paaginin proxy o bako mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Ang mga miyembro konsumidores pwede man magrehistro online gamit ang link na ini, agma2023.alecoinc.com.ph. Maghirilingan po kita. Diyos mabalos! Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Sige, may mga report mo na kita dyan sa luwas. Antes kan iba pa niya itong paghimay-himay kan mga pangyari sa satuyang palibot. Dumang kita sa Premier Distrito muna. Kompadreng Jomar, marhay na aldaw, what's happening man dyan? Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta. Dahil nagtugot ang doktor kan lokal na gobyerno kan Tabaco na naka-assign sa San Antonio Evacuation Center, naggamito na isolation room and couples room sa naunang bitan na evacuation center. Ini pa di, matapos na i-request ni punong barangay Ed Briagas kan barangay Magapo na iyo garubaga camp manager sa San Antonio Evacuation Center kasi hindi nag-okupar duman na madagdagan itong isolation center ninda nasaro man sana dahil lang okupado na ito asing kun magkaigwani kay puang pang i-isolate na dahil man dapat isalak naman duman sa dating naka-isolate dahil sindang lalaganan. Pig request ko ta ni punong Barangay Briagas sa ginibong meeting kan MDRRMC o CDRRMC kasudma ang sa indang third quarter meeting
na itong couples room, gamito na sa ng isolation room in kaso may kaipuan na ilaw duman. Dahil nagtugot si Dr. Wax Guillermo. Habo si Doc Wax. Ang rason ni Doc Wax, sabi niya, walang kawon nga ni ngay sa consumption takang kondom dumaan. Kaya talian mo kikopols. Kikopols room. Gustong sabihin, in demand itong kwartong ito. Correct, pande. Tagulpi ka ni nagharagan ki kondom. Pag-ibisita ko ngayon duman sa kondo, so kahon kan kondom, hubas. Hubas. So kinarton na kondom kada bes namin na bisita si Dr. Wax. Nakalatag sa na ngaya yan, sabi sa ko ni Dr. Wax, nakalatag sa na iyan dyan na kahon ng kondom. Makuha sa masumakay po. Mana ba gagarong kayo gabos lang nga ito? Minaralaog naman sa couples room yung conjugal room. Ngunyan. Kung aliyon talaga itong couples room, gibo mo na isolation room, sa'yo nang magiribo? Iko-converteron mo sa isolation room. Pwedeng magkaigoning revolusyon dyan. Sa evacuation center na yan, mananggad. Although, inako ni Doc Wax pa de, nabako man gabos duman nagigibo sa couples room. Iyo. Kundi, minabaraog kang orig sa tayo ng barangay. Kaya ngaya yan madali man maubos. Dahil man niya. Dahil man niya maubos yan kung yan sa ng couples room ang pigamit ba sa ruman sana. Oho. Magara kumagum ngayon, nagbabalik sa barangay dito, tamahahog na kang orig. Duman ngayon nagkakarobo sa iba. Pero tama man ta kunigwa ng iabagat bagamanangad. Malaog do dahil na ning couples room ta ginibo ng isolation room pwedeng magrevolusyon diyan. Pwedeng iyo pa siya. Mabaklay pa ngayon kami pasiring sa barangay. Meron yung pa dito. Ni na nga iabagat na kami. Mario Joseph na pangyari. Dahil na-insistir so istyo ni Kapitan. Simple yun sa raso-rason. Madali yun sabi. Anong kawon nga na sa consumption kang kondo? Malihan mo pakikouples room. O design na sana da so isolation room. Ang gigibuo na sana, babanghaon na sana sa isolation room. Divided by 2. Divided. So existed dong kunya na isolation room. Sige. Kung may mga ipo ngaya, nakaipo ni isolate na dahil man dapat isalak sa dumansan na isolate. Iyo. Partisyon na tana sa ngaya. Partisyon na. Basta di pagpakiraman ito. The couple room. Ay, Jesus ka, no. Patunay lang yan pare, na maski ang mga Pilipino nasa arugay ng sitwasyon. Iyo. Mga maugma pa manggira. Maugma, buda may mga pigapod bagang biological needs, ano? Yan. Tadyan na ininda. Kung baga pare, enjoy pa manggiraray. Maski na sa evacuation center. Enjoy. May mga bagay na dahil magkaipuan na leon. Dahil magkaipuan na. Ay, may mga bagay na dahil magkaipuan, ano yan, penjentehon. Iayuno. Pero medyo pasimplehan. Pasimple. Makagulbihon. Tama sa termino mo. Dahil man iayuno, pasimplehan lang natin. Ano? Tadyan inda ko nga ni, ipamonitor tama daw kay Joshua one of these days kung dakul so nagkukuraan sa daraga baga kay itong so pasis sa manlain-lain na kunyan dyan na ins sa daraga igwang ipigtatao. Yan. Igwa nagtao sa daraga. At kung na monitor, sana igwa na mandigdi. Takan 2018, igwa man naarog kayan. May pasis mandigdi para sa mga lodging house. Mga lodging house. Good for 3 hours. Yan. Roger on that.
Ipamonitor ta kung Kaya ba mabenta din? ito. Tadyan mabenta sa condom ha sa evacuation center niya sa couples room. Inda ko kundig di sa daraga kung mabenta yung libre man na pase sa mga lodging houses. O sige. Pigiling ko, mabenta yan. Mas ano ito, medyo pasimple ito. Sige. Kaysa malaog ka sa couples room, nakahiling ka mo sa kabarangay mo. Pagluwas nindo, parakpakan! Mabuhay! Ege. Pagluwas na yun daw, may nagsasabat, halo yung kamo pa, di ka sumago pa kami kaya lapit. Kami naman ngayon dyan. Sige. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Thank you so much, compadre Jomar. Ayan o, maski puro paano, may konsuelo na araman sa na innate sa Pinoy. Ang konsuelo, maski nasa peligro, ano, tabi. Sige. Saro pang report and taod-taod na las 10. Iba pa niya itong mga temas. Saro pang report, antes kita magbareta as in news break, station break. Ads, good morning man, please go ahead. Good morning sa Pio, good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag man niya itong ang gobyerno probinsal yaon para mag-monitor asin magtabang alagad dapat responsable man nagaataman man kay mga evacuation centers an mga evacuees digdi sa manlain-lain na munisipyo asin syudad sa probinsya kan Albay. Sinabi ni Engineer Wally Sabater ang satuyang Provincial Sanitation Engineer matapos na manotaran ninda na mas kinangan ipuga-puga sa indang espersos para malinigan mamantinir ang kaayusan sa mga evacuation center. Igwaman ginarili nagkaperang may kabag o kaya kabaglaan dahil sa dai mismo nga sindaan naglilinig lalo na sa mga kubeta. Nako, bagong terminolohiya ito ni Engineer Wally na Sabater. May kabag. Oh, kabaglaan. Naku, talaga naman. Sige. Sa Pio ang pahayag ni Engineer Wally. Ini po na sa indang evacuation center, i-consider man po inininda na gari ikaduang harong ninda na dapat hilingon man po ninda na mamantinir po ang kalinigan po kaini medyo saro po sa mga dakol po kaming mga nanunotaran na mga sitwasyon po duman sa mga evacuation centers. Araw po nga ni kaini, sample ko lang po na may balde na duman, may tabo na duman, pero dahil pag-irari pigbubuhusan, so pig-atianin po ninda. Kaya medyo nakakadismaya po ang araw po kaini. Nako, sumaryosip ano? Talaga, totoo yan. May kabaglaan. May helang. Oo, may helang. Sige. So, sinabi ni Engineer Sabater na agado ninda giraray ang kooperasyon kan mga evacuees pati na kan mga LCU na pigpasubliman sa nini mga evacuation center dapat tatamaan no na sinlinigan puro permi. Tama. Sige. Mr. Pio, ang informasyon na rilidi sa luwas ang Galero with Boy, DCGB. Salamat and sa pakikipaghuron asin bareta hali dyan kay Engineer Wally Sabater, Sanitation Officer kan Albay kasabay si Boy Mata. We will be right back. Pakalis po kaini. Ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na binibining silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinadakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makilang nakagayunan, araw kan sarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. Per DOH FDA CCH UHSR permit number 0471 series of 2023. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaon na mismo
an makikinabang permitawo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda an ligasiya niya rumdong. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Wooly & Sons, home for trusted, energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Panasonic. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro ni Department of Budget and Management o DBM Secretary Amina Pangandaman na may tataungon niya na taon ang 2021 Performance-Based Bonus o PBB kan mga maestra sa 15 rehiyon katakod ka nagdadakol na pangapudan na i-release na ini. Sigun kay Pangandaman, nagahalat na sa nasindakan Revised Form 1.0 para maitaon na ang PBB. Kang Hunyo 27, enat nang ni-release kan DBM ang Special Allotment Release Order as in ang Notice of Cash Allowance o Allocation sa Department of Education o DepEd na maabot sa 950 million pesos para sa pambayad sa fiscal year 2021 PBB kan mga eligible school-based personnel kan DepEd NCR office. Sinabi pa kan Sekretary na itulos na itao ang PBB sa 15 rehiyon dahil sa isinumiting Form 1.0 para sa PBB as in binalik dahil sa nagkaperang concerns. Siniguro man ni Pangandaman na sa mga paratok doon na kapag naresibi na ninda ang form, tulos man nindang i-release ang fundo. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asintarabangan Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asintarabangan Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asintarabangan Season 9. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Jims Coffee Mix Twin Pack. Sa Jims Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish.
Alam nyo bang malaki na ang naiambag ng NGCP sa pagpapalawak ng power transmission network ng bansa? Umabot na sa 300 billion pesos ang naipasok ng NGCP sa nooy lumang transmission grid ng gobyerno noong 2009. Kabuuhang 3,729 circuit kilometers ng transmission lines, 28 na bagong substation, at karagdagang 31,190 megavolt amperes ng transformer capacity ang nai-install sa nakalipas na 14 na taon. Nananatiling tapat ang NGCP sa mandato nito na magbigay ng maayos na serbisyong pangtransmisyon para sa lahat. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. This is ang surf bar, new look na! Bula, puti, power bula, power puti, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Salamat padingnal da sabi digdi ihahapot ta ini ihahanap ta ning kasimbagan sabi kan Fibolx 6 kilometers permanent danger zone i-evacuate natapo sa daraga pinaharali man su barangay Matnog and Banyadero 8 kilometer po sinda tapos ang Mabinit Legazpi nakataid lang Daiman tapos yung Santa Misericordia Santo Domingo pinadecamp man baka po matauan man kasimbagan ihagad niya to yanin paglilinaw sa otoridades asin sunudun ta kung ano ang wisdom manungod sa siring na bagay ano tabi. Mientras tanto kasuhapo naghanap kita nin mga bareta man source niya to sa online I come across digdi sa sarong release kan I don't know kung sa Inquirer man nagadini no tabi sa online baga so rally baga kaso nakaaging aldaw padingnal diyan sa sauwangan ining so sa Inquirer yata to tama ba yaon duman na nakabugtak so kung sa Bicol sobra sa 200,000 na suportadores ni dating Governor Noel ang nagpasiring diyan sa Sauwangan Park kan magkaigo ning protest rally baga prayer rally I should say 200,000 pigpaparahanap ta day nga ning attribution kun si Isay ang nagsurat ka inita we must be very careful baga and analytical diyan sa mga news release na nahihiling niya to online because anyone can post anything madali na bagaan magibonin mga news item diyan madali una may mga retrato igonin kung ano-ano caption gabus making it appear na parang legit or genuine pero ang iba gari bako totoo ini nganing so sa Inquirer over 200,000 inda ako sa nagtabi ta
ang mga otoridad igwa kaan an particular an peace and order forces baga ang uniform personnel ang pulis igwa po sinda kaaning sistema ning computation sa sarong mass gathering kung paano pagdeterminar kan approximation by square meter igwa sinda kaning scientific system kan pagdeterminar kung pira ang size kan crowd tanganing igwa man so otoridad nin preparasyon handa man so otoridad sa ano man na eventuality taking in consideration yung volume or size kan crowd na sa indang dapat protehiran kung igkaso magkaigwa nin aberya igwa ning teknikaan ang pulis per square meter kung piraan pwedeng yaon dyan na nakatindog na persona then pig-approximate ninda yan visual observation may techniques sinda kayan pagkatapos minaluwas sinda kaanin crowd estimate scientific basis tabi yan so inda ko ining so sa inquirer kung baga managad baka typographical error 200,000 daw so nag-attender pero duman sa baba 20,000 na lang so nakabugtak but the point is we must be very careful. We must be very analytical. Lalong-lalo na diyan baga sa internet, Except kung ang talagang sources is credible, established, na igwaning atribusyon kung si Sayso nagsurat, anong ahensya nagpaluwas ng informasyon, and everything else. Katasabi na nga ni baga, anyone can post anything. Dakol bagan mga matitibay na diyan sa paggibunin graphics baga sa kwan sa internet. So natatapig na taramta yan tangani po na maging magkaigo kita ni pigapod na supiga sabit tangani kasubago na informed decision. So tama ang sa tuyang magiging konklusyon tanganing dai kita madara sa sala na sitwasyon. Tanganing sudalagan kan sosyudad tama susog sa lay asin susog sa logic susog sa legal na basihan susog sa normal na dalagan po kan sosyudad bako po anarkiya yan kaya sa programa baga ining tingog kan banwaan pinaghihinguhan niya to the best of our ability man asin sa satuy man na pagre-research and huhugot sa mga well-learned sources niya to, ililuwas man niya to digdan sa tuyang na kukuaman na mga datos. Tanganing, so sa tuyang man na mga paradangog, matabangan ta na magkaigoning informed conclusion. Bako pa itong susaral mo, maitataram si unay, maitataram si uto, na daay maning conclusion tabi. Na, tanganing, magkaigotan ning, sabi na nga ni, tranquility. Tama ang sa tuyang sasabayan na desisyon, tama sa tuyang sasabayan na konklusyon. Now, at nag-iiriwal na naman baga dyan sa Facebook. Sabi nga kang susuportador nga ni Governor Noel dati, 200,000 so nag-attender. 8,000 nga yan, 12,000, 20,000. So, nako. Ang tunay na numerong abangan niya to, kumpadring Nald, 15 man sana 15 numero man sana ang mamanmanan niya to ning todo. Ano po ining 15 numero? Iyo po ini mga maestrado kan Korte Suprema. Bakong 15 ang membro kan tabi Angel, tama ba? Konekta na sa sala. Yung magistrate natin, 15 bagang members kan Supreme Court. Yan. Natatakin si sana. Yan. Out of the 15, iyon ang pag-iiriwalan kan mag-inibong na lado. Sulado ni dating Governor Noel, buda sulado man kan nagsaangat kan pagprotesta, disqualification. 15 ang pag-iiriwalan man sa nadindang numero, bako po yan kung pirang numero ang nag-attender sa rally. Nata, the logic is, ang 15 ini na mga maestrado kan Korte Suprema are all well-learned manunungod sa lay
Tadaiman iyan maibubugtak po diyan sa pinaghalangkaw na korte kan Republika kan Pilipinas kung da ininhararon na pagkakaaraman sa lay an kinsing ini an madeterminar finally kan magiging fate ni dating Gobernador Noel Rosal. Ako ining mga numero kan nagrally kumpira nag-attendir diyan sa Sawangan Park because it won't hold water. Bako tabi, it won't hold water. Daiman po iyan babasar ang magiging desisyon kang Korte Suprema sa kikampang na ining kaso ni dating Gobernador Noel sa kung piraso nag-attendir kang rally 200,000, 8,000, 20,000, 2,000 o mil man tabi. Bako man an pinagkukonsiderar na kayan kan Korte Suprema ining 15, tama ba 15 siguro no kumpira? Ining mga maestrado o kumpira ang numero kan maestrado, ito ang pag-iriwala na numero, ang pigbabasaran po kan mga maestrado kan Korte Suprema, iyo po an lay bako po sukundakol o diit ang nagrarally sa kalye. Yan, question of law ang pig-iiriwalan dyan o kaya ang pigbabasaran didesisyonan po kan Korte Suprema. Kaya kalma sa natabi kita, dahil ka mo magparairiwal dyan sa Facebook ning kumpira nga so uni nga dahil nagtutubod nga na 20 mil so nag-attender uni man nga nagtutubod da uni man so o pagkatapos kan ano natabi muna ka nagpersonalen pa ka mo dyan. Iyo baga tabi tama ba? Ang pag-iiriwalan kan mag-inibong na lado is bako po itong sunumero kan nag-attendir sa rally kundi kun pira sumako ko anindang pabor o bako pabor sa indang lado out of the justices, number of justices kan Korte Suprema. Ito ang magiging determining number sa magiging fate kan mag-inibong na lado. Sa magiging puturo, kaya kapalaran ni dating Gobernador Noel o kapalaran ka itong sunag-protesta. Yan. Kumpira sa numero kan mga justices kan Supreme Court, sumako ko anida duman na mapabor sa indang lado, sa indang kontensyon sa kasong nakasangat ngunyan sa Korte Suprema, iyo po ito ang numero na sa tuyang aabangan. O, kumpiraan mag-uyon sa grupo ni Gobernador Noel, kumpiraan mag-uyon maduman sa grupo ka nagprotesta, hali duman sa kabilugan kan numero na mga maestrado kan Korte Suprema, not the numbers, kumpira ang nag-attender po dyan sa rally, prayer rally sa Sawangan Park. No, the only thing na medyo benefisyong nakuha is nakakulit man ng diit na atensyon sa nasyonal. So pagtiripon ayan ta na ibareta man ngani. O sa tahaw na inikang kasiributan niya to sa sa Bulkan Mayon na iyon nagmamayor na hururon digdi sa satuya ang pagprotehir kan buhay kan tao buda propriedad, may nangyayaring side story about politics. Yan. So nakakrear ning atensyon tayaon magadigdi sa mga national media practitioners dahil na maimbitar pa na mag-press conference sa araw ka ini, tayaon na digdisinda. O may aktibidad na araw kan, siyempre kakagaton iyan. May mga retrato, gabos tabi. So yan po magikitang analytic, magikitang mapagmasid, tanganing dahil kita madara, duman sa salang bulos nin konklusyon. Pag isipan tanin maray tabi, itanong ta sana sa isip, sunumero kan mga maestrado sa Korte Suprema, bako sunumero kan mga nag-attendir sa mga rally, pro or against sa mag-inibong na lado. Yan, because ang mga maestrado, minadesisyon based on applicable laws and other suppletory provisions as in kang konstitusyon kan Republika kan Pilipinas, bako po basado sa numero kan mga nagahiro protesta. Yan, tabi na sa tuyang kapag atid-atidan po nin marahay. Dahil na po magparairiwal. Sabi halatuntan na lang. Ang numerong final na madesisyon kaan are the numbers out of the 15
na miyembro po kan maestrado, na mga maestrado kan Korte Suprema. Tama ba? 15 ba yan? O 11? Basta kung piraso, composition, tanalingawang ko, kung piraso numero po kan mga maestrado kan Korte Suprema, ito ang determining factor kung pira po ang madesisyon pabor o kontra sa mag-inibong na lado. Ege po, salamat po kan sa ido paghinanyog dahil kalingawan 5:15 taon-taon mahal na inang Santa Maria, our Mother of Perpetual Help Novena. Salamat kan sa ido paghinanyog. Masunod man tulos News Director Mardila, ako man po si Pio Fernandez. Salamat amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan